Адыррақәа рдунеи ахь зшьаҿа еихызго рзы актәи аҵәҵәабжьы еснагь агәыхыҭхыҭра ацуп. Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи абжьаратәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол ахь 130-ҩык инарзынаԥшуа аҵаҩцәа актәи акласс ахь ицеит. Рхы-рҿы рхалашо, ргәалаҟазаара бзиоуп. Ашьыжь агылара узымариазма? Ашкол ушԥаҽазыҟауҵоз, иааухәеи? Ну, ашәҭқәа. Ашәҭ уи арҵаҩы лзы усума? Ажәеинраала бдыруама ашкол иазкны? Иааит ашкол ахь ацара, ҽанбзиала ацара, ҽанбзиала ацара, хылаԥш-рылаԥш ацара. Аҵара бзианы ибҵалома? Аиеи. Ибдыруама аԥхьашьа, аҩышьа бҵахьоума? Аиеи. Ашкол ахь сааит сара, аҵара сҵарц, исызҳарц абра, сыԥсадгьыл, саԥсуара збызшәа, еснагь иқәыруац Аԥсынра. Сара саԥсоуп, сышьха шрақәа сырԥоуп. Иахьатәи аныҳәазы дара аҵарамш рҵарц, игәазырҳагахарц, рыԥсадгьыл азы ихьӡырҳәагахарц адныҳәаларақәа рзыркуеит. Арҵаҩцәа ракәзар, рхы-рыԥсы азышьҭны ирзааиз ахәыҷқәа ашколтә ԥсҭазаара иадыршьцылалоит. Хықәкы хадас исымоу ахәыҷқәа рхатәы бызшәа рҵо исзыҟаҵозар ҳәа. Убри азыҳәан ирацәаны акласс аҿы ахәыҷқәа ыҟазар сҭахӡамызт. Исылшеит, ирацәаны иҟамлартә еиԥш, иҟоу ицқьаны аԥсшәа рҳәо исзыҟаҵар, убысҟан аихьӡара соуит ҳәа сыԥхьаӡоит. Сыгәҭакы сзынагӡар, ԥшьышықәса рыла Анцәа ишиҳәо еиԥш, убас аманшәалара саргьы соуны, даргьы гәабзиара рыман, зегьы ҳагәырӷьаҵәа, ԥшьышықәса аус еицаҳур, алҵшәа шәааины убысҟан игәашәҭап иҳалшазгьы. Иҟасҵахьеит аизара, абызшәа ззымдыруа рацәаҩуп, издыруа ҩыџьахҩык. Абас иауп акласс аилазаара. Иахьа ашкол ашҭа иҭалаз аҵаҩцәа хәыҷы-хәыҷла ирзаатлоит адыррақәа рдунеи. Ахәыҷқәа зышьцылахьоу рыхәмаргақәа нкаршәны, аринахыс арҵага шәҟәқәеи атетрадқәеи шьҭырхуеит, урҭ рыԥсҭазаара иахәҭакхоит. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратәи ашкол аҟны 104-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа рыдыркылеит. Сара саԥсоуп, сышьха шрақәа сырԥоуп, стәыла саԥоуп, сабдуцәа, урҭ рабдуцәа анышә ахьамоуп саԥоуп, исашьоу, срашьоу ақьырцәа зегьы сара сыуацәа роуп. Ԥхьаӡа акәын актәи акласс ахь дааит сыҷкәын Леон Маршьан. Аиаша шәасҳәап, уи актәи амш даара ацәанырратә дуқәа аҵоуп. Иара иеиԥшҵәҟьа ҳаргьы ҳгәы хыҭ-хыҭуеит. Сыздырам, сгәы иаанагоит дашьцылап ҳәа, ҵаҩык иаҳасаб ала дҭышәынтәалап ҳәа. Аҵаҩцәа сымоуп 32-ҩык. Ирымҳәои, амза уахынла адунеи арлашоит, аха аԥхара шацым иаҩызоуп ахәыҷқәа ыҟамкәа аҟазаара, аиаша шәасҳәап. Сара амч сызҭогьы, аусура сгәазырԥхогьы дара ахәыҷқәа рахь исымоу абзиабара ауп. Иахьа ашкол ахь ицаз ахәыҷқәа раԥхьа ишьҭоуп ҩызарала иҭәу, хҭысла ибеиоу аҵара аамҭа. Амра Зарандиаԥҳа, Шьазина Ханагәыаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.